Sarupathar constituency keparlo prekjam adim along sangti kiphur akele kilit parpik ajok penang an alangroi langjeng ke heno laplo. Bangso ajok aningkanvang sai kachotiki arat atum abangsi akesung chetongpon nangkoklo. Sangti hidi arat atum achethe abong pu kachepu-i dam alangroi ke laichan aroi henlo. Bangso alangroi lake hako phusar phisar akai ahut penta ningkreng barla apor setame langthep un-e pin aroilo pusi chethanpon. Labangso aroi ajoine pensi don 6000 ahemtun atum sai chotiki pen chenglok prekjam asai keklemji aphan chepareng-i rintilo. Bonta pining pen ningkan kethom aphrang pen ke labangso alangroi pen jasemet rat atum sai kachotiki apor ahut kenangji an alang kachiki klong aroi. Bonta non abangke sangti kiphur atum kephalangno-et ajok akesung abangke sai kachotiki arat atumsi chechak nangkok. Ningkan hini ningkan thom aphrang pen kheti kechoklem ke la Rongpangbong pulo ma la sangti hidi Dilaujan la Balipathar area along abangke ningkan hini ningkan thom aphrang pen kheti choklem abang ke la-an siksak o-e. Sitame non ke la inglong anat mate la nampi anat pu pu lapu laichan aroi do pu. Laso laichan aroi lo, laichan aroi along abangke sangti kiphur atum abang ekdom pu mat palit thu-ong mat non abangke la langroi la laichan alangroi kili a ta chi-or laplo amatsi kheti keklem abangke siksak daklo. Pusonsi rat atum kadokave ta ason kachethanlo lasi. Non abangke aning kipungsi la rat atum ta la langroi konanasi la kechi-or ma laso nangkelang penlo ajat penlo amatsi kadokave ta abang rappetlo. Lasi pining abangke arve aphan det le kechi arve jangjedet pu aphan lok le la ta kipudam nang kali. Mane ningkan hini kethom aphrang ta arve ta jangbomlo lapen langroi alang ta langlongbom laso pensi kheti kechoklem abangke siksak o-e. Sitame non abangke arve jangje pu koithip laso abang kali la langroi alang ta jongsi chilip phun asonte kheti choklem abangke siksak o-edetji pusi la kadokave rat atum ta lasonsi keningje ringti. Lasi la non abangke la sangti mohodar atum keklem komat ma tong keklem ne la ta chini pangthek nangkokpo. Chini abang ave lasi pangthek nangkokpo pusi la kadokave atum ta chethanlo. Lasi la sangti mohodar atum mama tong keklemlo ne lahai kethe ding atum lahai atum sita aphan sitame la rat atum abang pulo non abangke la nini nithom angbong pen la langroi lang ki hodai la kheti kechoklem ahor abangke la ako kechi-or adim sitame non abangke ako ke kosonlo mane kechi-or adim tame pachi-or-edetji aphan ke la non nini nithom aphi abangke alangtum chiklem asonte mepo pusi mesenpo pusi rat atum abangke pen ta kachethan sailo. Athe pini arni thengpi thengphrang nangkejum pen botor bokan setame hako ason apor ateng pen kavedet asonsi nangmandetlo. Bangso ajok arve kave pen arni keso sai kachotiki alongle kreng ang-ungsi thekponlong. Lapuson apor ahutsi sangti hidi apirthe along sangti abeha keklem atum ta akele kilit parpik ajok langroi langjeng anta kili akrong angbong chit arje pho throk anbak kihut lapen sangti kiphur-et ajok lang kili ahor anta aphrang ateng kalidetlo. Bangso ajoine lakha isi Dilaujan, lakha hini Dilaujan, Center Dilaujan, lakha kethom Dilaujan, Dubajan, Langve, Neparpatti lapen Shyam arong arat atum ke sai kachotiki aphan lang kili ahor kangthin pilap ajok aning ke-oi lapen penang an arat atum ke aning kipung alam pherangke atum aphan nangchepaklang dun rinti. Alanglitum ingnam raikom asai kam pen sangti mahaldar atum aphan prapjin pen aroi ahor aphrang ateng cheselamledet pulote rat thurpak pen kachesong tame padoji puta kachingkrin alamthe nangchepaklang dun rinti. হয়, আজি আমাৰ বালিপথাৰ দিলাজান অঞ্চলৰ খেতিয়ক ৰাইজে বহুত জীয়াতু ভুগিছে। আজি এই আগৰ আমাৰ ককা দেউতাৰ দিনৰ পৰা এইটো এটা জান আছিলে, খেতিৰ কাৰণে পানী যোৱা। এই যেতিয়াৰ পৰা বালি উঠোৱা হৈছে, মানে, আমাৰ ইয়াত, তেতিয়াৰ পৰা জানটো বন্ধ হৈ গ'ল আৰু আমাৰ এই খেতি পথাৰলৈ পানী যোৱা ৰাস্তাটো বন্ধ হৈ যোৱাত খেতিয়কৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। আগতেতো বৰষুণৰ বতৰত হৈ যায়, হ'লে পানী হয়, কিন্তু এইবছৰ পানী, বৰষুণ নোহোৱাৰ কাৰণে, পানীৰ কাৰণে আমাৰ ৰাইজৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। সেয়েহে যিসকল লোকে বালি উঠাইছিলে, মহলদাৰ হওক বা কিবা শ্ৰমিকেই হওক, তেখেতলোকে অনতিপলমে এই নলাটো মোকলাই দিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। অন্যথা আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.